بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ŋa Mansa Tallaa tentu, wo koolaa ka sali kiilaabaa ma, kiilaabaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kiisoo niŋ neemoo be meŋ ye. A mu Ala hakkoo ti n kunna, a mu Ala hakkoo doo ti n kunna, niŋ ŋa a too moyi ŋa salaama, sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ ka naa kumandi a too kunaŋo na. Ate kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la taarikoo, a la history, m be wo le kacaa kaŋ nuŋ. Hani fo m futata a la daajikoo to, a la baaraaɲaa ɲimmaa to, aniŋ musoolu teema. Wariŋ daajika ɲimmaa wo daajika ɲimmaa, i ye a loŋ, wo le mu kiilaa ti, wo le mu kiilaa sallam daajikoo ti. Aniŋ daajika ɲimmaa wo daajika ɲimmaa, ite maŋ wo loŋ fanaŋ, a loŋ ka a fo wo le mu kiilaa daajikoo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Komi na Aisha sabatita ɲaameŋ, a ko, كان خلقه القرآن. Kiilaa sallam daajikoo tarata, a keta Alkuraanoo le ti. Wo le mu Alkuraanoo ye meŋ yaamari a ka wo le baara, Alkuraanoo ye fatandiroo ke meŋ na a ka fata wo le la. Kumakaŋo ka faham le, niŋ meŋ maŋ koyi i ma, i ye ɲininkaaroo ke a la ɲiŋ kamma a si faham. Wo le mu a kotoo ɲiŋ ti. Wo le mu a ka yaamaroo ke feŋo ne la Alkuraanoo ye yaamaroo ke meŋ na, a ye fatandiroo ke feŋo na, Alkuraanoo ye fatandiroo ke, a ye fata feŋo na, Alkuraanoo ye fatandi meŋ na. Wo taarikoo ɲiŋ boo la saayiŋ kaŋ, hani fo n futata ɲiŋ dinkiraa to, aniŋ musoolu teema baaroo to, bari diyaamoo domandiŋ tuta jee, waatoo maŋ naa n so n danta jee. Bii m be wo le kontinendi la. Ate kiilaa sallam ye yaamaroo meŋ ke, aniŋ a ye kuluuroo meŋ ke a la saayiboolu la, aniŋ misaali ɲimmaalu mennu sotota ate faŋo la baluwo to, aniŋ wo musoolu la baaraɲooyaa to, ka diyaamoo kontinendi wala ŋa daŋ wo to fo sii koteŋ, siijoo meŋ ye a loŋ ka m be a kumaasee la jee, kiilaa sallam, ate kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a la daajika ɲimmaa aniŋ dindiŋolu. Wo le mu kiilaa sallam, na jamaalu kono, meŋ ɲoŋolu be n kono, biriŋ dindiŋ kundaa, keebaa kundaa, musu kundaa, kee kundaa, mansa kundaa, wolu siifaalu ɲoŋolu noonondi, i bee tarata nuŋ kiilaa sallam jamaanoo la le. Bari kiilaa sallam ye i bee jindi i la dinkiraalu to. Moo meŋ di i ɲanta, i jarata meŋ na, a ye baara ɲooyaa wo la. Meŋ niŋ Ala la sariyaŋo ɲiŋ maŋ fata ɲooyaa, i maŋ ɲoo waali ɲooyaa. Wo ka a yitandi ko kiilaa sallam daajikoo a kamalta le, a tobenta. Wariŋ Ala subhanahu wa taala ye a dalaa, a parendi wo ɲaa kamma. Wo le ye a tinna a keta ɲiŋ yaakaarilaŋo ti, Ala ye i yaamari ka i yaakaar a la. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ate kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la kuluuri ɲimmaa doo bi jee, a ye meŋ ke a la saayiboolu la. Wo kuluuri ɲimmaa ɲiŋ, a ye noo meŋ tu i bala, a futata ɲiŋ to, hani fo wo saayiboolu, a la wo saayibe baalu, i ye musoolu buuɲaa baake, i la noomoɲoolu, i ye i buuɲaa, i ye i horoma. Hani fo a futata darajoo to, ka darajoo meŋ fo darajatul mudaara, wala mudaara palaasoo ɲiŋ to. I ka wo ke meŋ saabu kamma la, ka silaŋ niŋ i ye musoolu baara ɲooyaa baaraɲaa la, meŋ maŋ ɲiiɲaa, meŋ maŋ beteyaa, Ala ka taa feŋ jindi kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam wahayoo to, waraŋ kiilaa sallam ka taa i diyaamundi jee kuu la, meŋ ye a loŋ ka a fo ko Ala ye a yaamari a la. Komi ko wo naata ɲaameŋ Sahih Bukhari, ka taa hadis Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma قال: كنا نتقي الكلام والانبساط إلى نسائنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم هيبة أن ينزل فينا شيء. فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم تكلمنا وانبسطنا. Ɲiŋ ne mu hadisoo ɲiŋ kuloo ti. Ibn Umar, i ka a fo le ko Abdullah ibn Umar, a niŋ a faamaa bee mu saahiboolu le ti. A keta moo le ti meŋ ye a loŋ ka a fo a nuuru siyaata baake kiilaa nooma saatoo to. I ye ɲiŋ fo a la kiilaa nooma saatoo to, aniŋ a la kiilaa nooto saatoo siyandoo, i ko hani kiilaa sallam niŋ a tambita yiroo koto, a ye dubeŋo taa jee, a fanaŋ si naa, a si loo jee, a ye dubeŋo taa domandiŋ. I ye wo fo a fanaŋ na taarikoo to, a nuuru siyaata baake, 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 kiilaa sallam la sunnoo balundoo to aniŋ a nooma saatoo to. Wo le ka ɲiŋ hadisoo saata naŋ ko i tarata nuŋ kiilaa sallam la jamaanoo la, i ka silaŋ, i ka i faŋo tanka diyaamoo la, aniŋ kunna dasoo la, wo lemu naasoo la, i la musoolu la hakkoo to, i la musoolu la kuwo to, kiilaa sallam la jamaanoo la. Wo le mu i tarata nuŋ i ka silaŋ diyaamoo la aniŋ naasoo la, i ɲanta ka loo meŋ na i la musoo la kuwo to, i tarata i ka silaŋ wo la baake kiilaa sallam la jamaanoo la. Wo le mu hani saayiŋ, ka silaŋ diyaamoo la, meŋ be jii la Alkuraanoo kono, waraŋ meŋ bo la kiilaa bulu sallallahu alaihi wasallam. Niŋ i ye kuu ke i la musoolu la kuwo to, meŋ te ɲiiɲaa la, Alkuraanoo ye jii naŋ wo kuwo ɲiŋ saabu kamma la ka i fatandi a la, waraŋ kiilaa faŋo sallallahu alaihi wasallam niŋ a ye a kalamuta a ye i fatandi a la. Aniŋ a be wo le ɲaama, i tarata i ka silaŋ fanaŋ naasi ke kuwolu la, wo le mu ka loobaliyaa kuwolu la, i la musoolu la hakoolu la kuwolu to. I tarata nuŋ a ko i ka i faŋ tanka wo kuu siifaalu la, kiilaa la jamaanoo sallallahu alaihi wasallam. I ka wo ke meŋ kamma la, komi ŋa meŋ fo, wo le mu puru aayoo kana taa jii naŋ wo to, waraŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam faŋo, niŋ a ye a kalamuta a kana i fatandi a la. A ko فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم, kiilaa kabiriŋ a beleyaata tuma la meŋ na, saayaa te a kono, تكلمنا وانبسطنا. A ko kabiriŋ kiilaa sallam beleyaata, saayaa te a kono, n tarata n ka silaŋ diyaamu kuwo meŋ la, komi niŋ ŋa a baarandi n na musoolu teema, wahayoo kana taa jii n kaŋ, waraŋ kiilaa faŋo kana taa diyaamu n ma, ka n fatandi a la. A ko kabiriŋ kiilaa beleyaata, n tarata n ka silaŋ wo kuwolu meŋ la, saayiŋ i ka kele n bulu le, n na naasoo mankotoo saabu kamma la. Aniŋ n na musoolu la hakkoo meŋ fanaŋ ye a loŋ, n ka tara silandiŋ a la komi niŋ n maŋ loo a la, kiilaa sallam niŋ a ye a kalamuta waraŋ aayoo kiilaa baluuriŋ, Ala si a jindi noo a kaŋ. Wo le mu hadiisoo ɲiŋ na kotoo ti. Wo maŋ a yitandi ka a fo ko i maŋ i la musoolu la hakkoolu kanta, bari hadamadiŋo maŋ kamali, kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ate dammaŋ ne kamalita. Bari wo bee ɲaa wo ɲaandiŋ, Ala ye a ke ate fanaŋ dammaŋ ne kunna. Niŋ futundi wo futundi ye a soto, Ala si a rectify ka a sahayandi. A maŋ daŋ wo la hani fo aaya jamaa le jiita Kuraanoo kono meŋ ye a loŋ ka a fo ko Ala ka kiilaa je, a ka a korakindi jee. Bari jumaa le mu ko kiilaa be ɲaameŋ sallallahu alaihi wasallam? Hani moo kiliŋ. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye kerekere kuwo doolu soto, meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo te daafeŋ kote ye niŋ a maŋ ke ate ti. صلوات ربي وسلامه عليه. Woto diyaamoo ɲiŋ maŋ a yitandi ka a fo ko saayiboolu mennu la noomaɲoolu la musoolu hakkoo kanta fo kiilaa beleriŋ koolaa waraŋ kiilaa la kuwo la kendi i la musoolu la kuwolu hakkoo kanta. Bari a ka meŋ yitandi jee, wo le mu ko hadamadiŋo keŋ mu naasi mankutoo doroŋ ne ti, i maŋ tambi mistake la, i maŋ tambi futundoolu la. Bari a ka meŋ yitandi hadiisoo ɲiŋ, wo le mu ti ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam la musoolu la hakkoo kantoo, aniŋ a la musoolu la kuwo la, a la musoolu la kuwo kummaayandiŋo. Hadiisoo koni, a ka wo le yitandi jaŋ to. كنا نتقي الكلام والانبساط إلى نسائنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم هيبة أن ينزل فينا شيء، فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم تكلمنا وانبسطنا. A be wo le ɲaama, Imam Bukhari rahimahullahu taala, a ye hadiisoo samba naŋ, ɲiŋ hadiisa kiliŋo, a la kitaaboo kono, meŋ keta Sahih Bukhari, bundaa to, bundaa meŋ i ka a toolaa wo le la ko باب الوصاة بالنساء, wo le mu ka musoolu yaamari kuuɲaa, waraŋ ka musoolu baaraɲooyaa kuŋ ke kayiroo la. A ye ɲiŋ hadiisoo samba naŋ jee, hadiisoo meŋ, a ka a fo ko kiilaa ka a fo jee ko sallallahu alaihi wasallam, استوصوا بالنساء خيرا, ali musoolu baaraɲooyaa kayiroo kono, ali musoolu baaraɲooyaa kayiroo kono. Bari musoolu, i dadaata karabasa kuloo le bala, karabasa kuloo duŋ, wo le mu feŋo bee ŋoroliŋo ti hadamadiŋo baloo bala. Ka taa fo hadiisoo ɲiŋ banta daameŋ. Niŋ meŋ ye kisikiroo ke, i ye juuberoo ke baake, i ye feleroo ke, i ye karaŋo ke kiilaa sallam la taarikoo la bulaŋ bulaŋ ɲaa keɲaa to, wo le maanaa a be laariŋ ɲoo kaŋ ɲaameŋ, aniŋ kiilaa la kuwolu mennu ye a loŋ ka a fo a sabatita kiilaa ma, a ye kuwolu mennu ke a la siira, a la history ɲiŋ kono. Niŋ i maŋ ke nakarintuŋo ti, i be a loŋ na le ka a fo ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye bundaalu yele le, a ye sooneyandiroo ke musoolu ye pour ka maabee jamaa kuwolu kewo to. N na society ka suula kuwo meŋ la. Wo musoolu fanaŋ nak, kiilaa la kuluru ɲimmaa saabu kamma la a futata i bee ma le, komi ko a futata saayiboolu ma ɲaameŋ. Saayibo kewo la ko tambita koomandiŋ to diyaamoo to, ko i tarata nuŋ i ka silaŋ diyaamoo la, aniŋ naasoo la, i la musoolu la kuwo to. A be wo le ɲaama wo musoolu fanaŋ, kiilaa sallam ye sooneyandiroo ke, aniŋ a ye karandiri ɲaa kendoo meŋ ke, a fintita i bala le, hani fo kabiriŋ kiilaa sallam ye yeleroo ke kuwolu la, kuwo meŋ ka i fanaŋ si maabee noo jee le, i la maabee wo kuwolu ɲiŋ to, a maŋ i balto firaŋ, a maŋ i bula kuu ke la, meŋ ye a loŋ ka a fo ko a niŋ kiilaa la karandiroo maŋ ke kiliŋ ti, a niŋ kiilaa la sallam la yaamaroo fatata. I ye i faŋo muta le, i ye i faŋo tanka. A maŋ i bali i la maloo la, a maŋ i duŋ lannatambi kuu kewo fanaŋ na. Wo le mu a sabatita musoolu ma le, kiilaa sallam jamaanoo kono, mennu maabeeta n na society kuwolu to, komi jamaa kuwo ka suula kuwo mennu la. Wo duŋ misaaloo doolu bi naa la ɲaatondiŋ ke domandi, insha Allahu taala. Bari i la maabewo wo kuwolu ɲinnu to, maloo maŋ i bali ka maabee wo to. Waraŋ musoo la tabiya meŋ ti, a la nature meŋ ti ka maloo. I la maabee wo kuwolu ɲinnu to, a maŋ i bali.